Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Ruă ruê dua ayŏng adơi kơmơi kiăng tlaih čun, tlaih hơdip ană ƀôn sang Dêga tơdŏ čang rơmang kơ bruă lŏn čar tơpơngư, laih dơ̆ng kiăng hmâo tơlơi rơngai, tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Yua anŭn ră anai lu anih lu tring ta ƀuh tơlơi čŏk hia, laih dơ̆ng tơlơi lĕ tơlơi mplư, laih dơ̆ng lĕ mơ̆ng tơlơi đaŏ, đa lŏm ta ƀuh anai Yuan ngă mơneč kơ ană ƀôn sang. Hrơi tơm brơi blan tơm dih kâo ƀuh ană ƀôn sang ta hŏk kơdŏk tăm yơh hmư̆ Yuan ngă brơi sang jơnum. Hŏk kơdŏk tăm yơh Yuan plư anai brơi anai hra, brơi anai braih. Samơ̆ pă ta ƀuh thŭn blan anai hiư̆m ƀơi met wa. Anŭn yơh ta ƀuh ră anai djŏp tring tăm yơh ñu pơgôk tơlơi đaŏ. Djŏp tring tăm yơh ñu mă lŏn ala kơ anih tring Dak Lak, lu anih tring mơkăn dơ̆ng. Anŭn tui ih ƀuh ră anai anŭn kơ anai hiư̆m pă lĕ ană ƀôn sang dơ̆ng ñu čang rơmang hăng anai, ñu čang rơmang mơ̆ hăng tơlơi mơak tơ Yuan dơ̆ng ƀôdah ñu tŭ, ñu huĭ laih kơ Yuan tơ anai. Tui ih ƀuh. Snăn, kơ êlâo mơi čang blŭ, mơi ƀuh laih tơlơi hơdip ƀôn sang drei anŭn êlâo dih. Ñu pia anŭn drei ka thâo ôh. Mơ̆ tăp tui hlơi săp Yuan, Yuan plư nao, măč plư nao trŏng, plư nao ngă ayŏng, ngă adơi, ngă met wa, ngă amĭ ama, ƀiădah. Đuaĭ kơ truh kơ tluôn sơngă, Yuan plư mă lŏn ala mơ̆n dih. Snăn neh dơ̆k kơ yŭ anŭn hao hao kơ ngŏ. Anŭn mông anai anŭn ñu điện thoại hrơi ƀơi anai anŭn čang rơmang kơ tơlơi mơ̆ng tơlơi mơ̆ mơnăng jăk mơ̆ng ta mơ̆n anai. Lĕ si ngă tơlơi truh ti anăp anai si jing. Lĕ ƀôn sang drei ti dŏ hlăm čar Mi msĕ si, kơ pul Y Duen, kơ pul Y Mut, pul Y Rong, lĕ pul phung mơčam si ngă. Ñu mŭt kơ snăn. Anŭn čih čang hlăm anŭn pâo pă kơ pul anŭn. Ñu ka jing sa ôh. Ƀôn sang čang brơi hlăm čih čang hlăm čar Mi dih, čang wơ̆t kơ Thái Lan, Việt Nam čang jing sa. Mông anai ană ñu hrăp laih. Ñu mơ̆n laih gah laih, ñu dŏ mbĭt hăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu ƀuh laih. Kơnuk kơna Cộng sản mơ̆ tơlơi dŏ dưn ôh, msĕ si rai lăn lăm hrơi ti hrơi ti Thái Lan anai hrơi 14 mlan 3 thŭn 2024 mơ̆n dih anŭn. Iâu wĭt, ñu laĭ anŭn tơ ƀôn sang drei, čang ñă ñă, čang ƀơ̆ng ƀơ̆ng, čang mơnăm huă. Ƀiădah čih čang ñu laĭ, či laĭ ñu khua, khua prŏng. Ƀiădah ñu mơ̆ ngă mă kơ ƀôn sang drei hă, tơlơi hơdip mơda hă, mơ̆ ñu ngă khua. Kơ kơnuk kơna Cộng sản čang čăm ping thing nua tơ čuă ngă sat anăk Dêga. Ba nao tơlơi mơdrŏng sah kơnuk kơna. Laih anŭn ñu mă kơ prăk mlan ñu đôč. Snăn čih čang bruă anŭn ñu ngă kơ nhiệm kỳ ñu đôč. Anŭn ƀôn sang đăm tŭ mơti ƀi săp ôh, đăm tui hlue ôh, phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam wơ̆t Jrai đe. Wơ̆t Yuan msĕ mơ̆n, tloh, Yuan pia, đe pia anŭn tloh mông laih, đu mông laih, djŏp mông laih, djŏp hrơi laih, drei dai rŏng kơ ñu yơh. Laih anŭn drei wir rŏng kơ ñu yơh. Laih anŭn drei sa ai hrăm mbĭt, laih anŭn drei sa ai hrăm mbĭt, laih anŭn drei čang Kiăng kơ kual hơjăn, kiăng kơ kual hơjăn yơh, laih čang mă lŏn ala drei yơh, đăm mơ̆ mơ̆ laih. Tơdah tình trạng anai Yuan pia, tơdah drei mơ̆ mơ̆ ôh, dai rŏng kơ Yuan mơ̆ mơ̆ ôh, sa ai hrăm mbĭt anăk Dêga drei mơ̆ mơ̆ ôh, čang đuaĭ mă lŏn ala drei. Sa hrơi drei anăk Dêga drei, anăk čô drei srăng mơ̆ tơlơi kơnăp ñai prŏng hĭn, pluh hĭn tơ anai. Drei ƀuh ƀuh laih nao Bình Dương, Đồng Nai mă bruă kơnuă công ty anai dih, si ngă čih čang bruă mă hăng mbĭt hăng Yuan. Plư. Yuan plư nah, kơi dŏ klem anai dŏ lui ung. Mơ̆ lui ung anăk lui amĭ ama yơh. Yuan yơh, Yuan plư. Ƀuh mơ̆. Snăn čih čang bruă mơ̆ mơ̆ tŭ dưn ôh, kơ đuaĭ kơ si ngă. Yuan ñu mơ̆ tơlơi đĭ, tơlơi mơdrŏng. Anăk Dêga drei snăn lŏn ala mơ̆n drei, sĕp či đăm pia. Hoàng Anh Gia Lai mă čih mơtâo, keo, mơ̆n drei, laih anai hĭn si ngă, laih hĭn kơnuk kơna ñu quy hoạch laih anai, quy hoạch laih dih, čih čang bruă anŭn mơ̆ mơ̆ tŭ dưn anăk Dêga drei ôh. Anŭn ênuk anai mơ̆n brơi laih, drei lui wir yơh. Đăm tŭ sô, hlue, đăm tŭ tui blŭ, tơm tơlơi ñu blŭ, đăm tŭ tơlơi ñu mơtô ôh. Brơi laih tơm anŭn, mơ̆n dưn laih tơm anŭn, drei wĭt anăk Dêga drei. Msĕ anŭn mĕt wa, ih ƀuh laih kơ tơlơi anai tơdŏ mơ̆ng Yuan, nŭ mă thŭn 75 truh ră anai hmâo 50 thŭn laih. Mă 48 thŭn laih. 48 thŭn laih. Ƀiă truh 50 thŭn. Yua anŭn ta ƀuh tŭm klum laih anai ơi yă mĕt wa khŏm tuan ta djai hmâo ƀiă ôh djai yua kơ ñu plư. Anŭn yơh hrơi tơm brơi blan tơm dih ta dlŭt hlŏng dŏ pơ Mi, dlŭt hlŏng pơ Mi, mơ̆ dŏ pơ Thái, dlŭt hlŏng pơ Thái, dŏ pơ anih lŏn čar tơpơngư ta, ta lĕ dlŭt hlŏng tơ ñu. Samơ̆ hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă ta kiăng dlŭt hlŏng dŏ mơ̆ mĕt wa. Anŭn yơh kơ tơlơi anai lĕ ta čang kiăng kri nao kual hơjăn. Nhân quyền ta nao laih, tôn giáo ta nao laih. Nhân quyền tôn giáo ta nao mơ̆ng 2001 tih mĕt wa. Samơ̆ truh ră anai 2020, 2021, 2023, 2024 anai. Ta nao dŏ jơluh nhân quyền dơ̆ng mơ̆. Ta nao ƀĕ kual hơjăn dơ̆ng. Yua tơlơi nhân quyền anai Yuan lợi dụng ta laih. Ih ƀuh tơlơi ngă nhân quyền. Mơi ruai lu wơ̆t lu wơ̆t laih. Ta ngă nhân quyền, Yuan nao kơ nhân quyền mơ̆. Ih ngă tôn giáo, Yuan tŭt ngă tôn giáo mơ̆ ñu. Brơi ană ƀôn sang pơtô kơ ană ƀôn sang nao hrăm mục sư. Đa nao hrăm mục sư ka hmâo thŭn ôh, 3 blan hmâo kơ ƀăng yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan tŏ, djơ̆ yơh. Djơ̆ mơ̆ tơlơi đaŏ anŭn, ƀu hmâo ôh, tơlơi anŭn lĕ mŭk ƀăng kơ anŭn, ƀăng lŏn ala. Ƀăng kơnuk kơna kơp gơ̆, kiăng kiă kriê ƀôn sang Dêga ta, ƀu djơ̆ ƀăng anai Ơi Adai ruah ôh. Ƀu djơ̆ ƀăng hrăm pơhiăp Ơi Adai ôh. Laih dơ̆ng ta dŏ pơ Mi dih ră anai ayŏng adơi met wa. Mơi kiăng ta ih sa ai, sa pran, sa tơlơi pơmĭn, thâo khăp kơ ană plơi pla ta prŏng ră anai. Hơdip lŏn ala anai ta mă bruă kah hmâo ƀơ̆ng. Samơ̆ abih bang bruă ta mĭn ôh lĕ ta ƀu mă ôh bruă kiăng hmâo hmâo ôh. Tơlơi hơdip ta anai ta khăp pơkơjăp ta pô hlâo. Laih dơ̆ng ta thâo khăp sang anŏ ta hlâo. Ta tui yơh khăp mơnuih riêng gah. Đa lu mơnuih lĕ ƀuh kâo kiăng ngă bruă, kâo kiăng khăp kơ bruă lŏn čar. Pơ bruă lŏn čar ană biă dŏ tơnap tap, dŏ rŭng răng hiư̆m pă ih dưi ngă lĕ. Tơlơi ruah khua. Dŏ dơi ta kiăng bruă tŭng pham tam kơ̆n. Tơlơi anŭn kah ană ƀôn sang ñu thâo ta. Mă bruă hiam hă, mă bruă ƀu hiam hă, mơ̆ng anŭn yơh ta ƀuh. Ră anai anŭn ta đăm kơtưn ôh ayŏng adơi, brơi ta sa pran yơh, ta khăp kơ ayŏng adơi ƀôn sang kơ pă anih lŏn čar Việt Nam tơ čŏk hia. Pap kơ ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih čih Thái Lan, kiăng hiư̆m pă tui tlaih hĭ tơlơi kơnăp tap anai. Anŭn đôč mơ̆ čang. Laih dơ̆ng kơ bruă lŏn čar, hmâo mơnuih lu kah ih thâo mơ̆ng ngă bruă. Pô dih tŭ, pô anai tŭ, abih bang brơi ta pơlir wơ̆t. Ră anai anŭn hrơi đăm brơi blan đăm dih ta lĕ pô dih kơ Yuan, pô dih kơ Yuan. Tơlơi anŭn anai ƀu djơ̆ mơ̆ ta lĕ ta pô, Yuan pơčŏt. Ñu huĭ ta hmâo tơlơi gum gôp. Yơh leh. Ih ƀuh pơ Mi hă anai. Wơ̆t pơ Thái kơ mơ̆, pơ Thái lĕ. Lu kơ hiăp tơ pơ Mi. Mi lĕ gih dŏ ƀơi gih kiăng sa đôč lah ñu lĕ, ƀuh yơh. Ha sa, hiư̆m thâo ha sa, mơ̆ng Mi dŏ pơtrŭn lu bit mơ̆. Pơ Mi hmâo 10 boh kŏ, 10 tơpul, pơ Thái 10 tơpul mơ̆n. Yua hơget lĕ, mơ̆ng phŭn dih či. Yơh leh. Yua anŭn ta anai ră anai ta anăm lĕ lu kơ arăng plư ta ayŏng tơ ƀôn sang. Arăng lĕ anŭn tŭ, anai tŭ. Tơpul dih ăt Jrai ta mơ̆n, tơpul dih Đê ta mơ̆n, tơpul dih Bahnar ta mơ̆n, tơpul dih Drung ta brơi ta nao bĕ. Ta thâo mơ̆ rŏh ta lĕ met wa ayŏng adơi ƀôn sang, rŏh ta ha čô Yuan đôč. Djơ̆ rŏh ta Mi Prăng ôh. Yua anŭn tơlơi anai ta pơmĭn pơñen kơ lĕ, bruă hơget hrơi tơm brơi blan tơm dih ta ka ƀu djơ̆ ôh. Brơi ta lui hĭ abih bang. Bruă hơget ta dŏ hil, hrơi brơi tơm dih ta lui hĭ abih bang. Brơi ta pơpap nao rai, pơlŏ gŭ dăng ta pô. Pơdjru wĕ. Kơnuk kơna Yuan ñu duah mơneč, chia rẽ là chết, đoàn kết là sống, ih mơ̆n. Sĭt ñu nao, ñu nao kơ pô anai, lĕ pô adih, nao pô adih, lĕ pô adih, ñu chia rẽ, Yuan biă. Ñu chia rẽ anai čang brơi čih čang anăk Đêga drei jing sa ôh. Msĕ si tơdah drei jing sa čang ngă, trưởng phó, thư ký, thư ký là các ban ngành thế. Snăn ñu huĭ drei mâo lir jing sa. Ih thâo mơ̆ anai sự nguy hiểm nhất, ñu čang djai nhất, djŏ ti Mi ôh, djŏ ti Việt Nam, ti Thái Lan anai. Ƀing drei ñu čang djai hĭn. Yua dah thông tin đại, ñu pia anăn đại chúng. Đại chúng. Jih jang ƀing ta anai. Thâo nao. Mi ñu mâo mâo mi ƀing nao mi nao blah wang mơ̆ hing mơ̆ ƀiădah tơlơi kơ tơlơi ñu pia anŭn thông tin đại chúng mơ̆ mâo. Anŭn anai là sự nguy hiểm nhất từ Thái Lan anai. Ih ƀuh mơ̆. Ñu đe dọa, lŏm ta đe dọa. Kơ mơi pô, thậm chí ñu nhắn tin rai. Ñu gửi rai phao điện, ñu gửi rai pô phao toang, ñu čang brơi kâo pô nhắn tin nao gửi phao mơ̆ kơ ñu. Ƀiădah ñu chụp mô ñu laĭ sơngă, khủng bố. Khủng bố ñu laĭ. Ih ƀuh ñu laĭ. Laih ñu mơdah kơ UN ñu brơi nao čar Mi ôh. Čar phao kơtuang, ih ƀuh. Dua mơneč lŏm ta. Ñu mdjai ti ih dih. Lui đôč. Ƀiădah ti ih ñu mơ̆n dưi mdjai ôh, kơ čơdah ti ih anŭn. Ñu anai iâu ƀơi să. Ưm tlam laih ñu huĭ laih anŭn. Ñu răn đe laih. Ñu pia anŭn, ñu, msĕ si ñu ngă ban tường trình laih. Laih ñu ngă ban ñu pia anŭn quản chế tại địa phương laih. Pơ hmei ta anai anŭn. Cầm đoàn tơ ñu. Cầm đoàn ban quản chế anŭn. Laih hmei ta anai pô sơngu hiam. Anai ñu đang Yuan pia ñu đang rĭng đang mơ̆ anai hĭn. Ñu dŏ ƀơi anai laih ayŏng amai adơi. Ñu kơsem hmei pô, ñu čang mă bắt cóc hmei pô, čang wĭt Việt Nam dih. Yua dah ñu đài nhất là ñu pia đài, ñu pia anŭn, thông tin đại chúng anŭn ta anai mơ̆ng Thái Lan anai prŏng dih. Hmei kơ hmei, hmei prŏng hmei ƀuh, hmei ƀuh mơ̆ng thŭn hmei tơm ngă YouTube tơm hưn dah tơlơi, soh kơnuk kơna cộng sản anŭn. Ƀrư̆ jai, ƀrư̆ jai ñu tình trạng ñu pia anŭn thê jai msĕ si Quynh pô ñu đĭ dăp lăm anai. Anai ƀu đĭ đơi tah anai. Quynh đĭ dăp lăm mơ̆ hạn chế lăm mơ̆. Liên quan, ñu laĭ, kĕp tŏ anai, kĕp tŏ adih. Kĕp tơlơi soh kơ lĕ khủng bố. Khủng bố. Pap mơ̆. Ñu đĭ dăp lăm mơ̆, Y Phê đĭ dăp lăm mơ̆, Aron đĭ dăp lăm mơ̆. Kơnơ̆ng hmei pô ăt đĭ dăp mơ̆, ƀiădah hmei grăp đĭ, grăp hrơi. Ƀuh mơ̆, grăp hrơi. Tơdah hmei mâo grăp hrơi mơ̆ tŭ mă bruă kơnuk kơna mơsĭn hmei hơdip. Ñu dah hmei hơdip. Ñu hlăm hdruôm hră Philip ñu laĭ. Hmei ƀơ̆ng lu tŭ, ƀơ̆ng ƀiă tŭ, ƀiădah hmei brơi hơdip pơkâo hrơi. Hmei mâo lui kơdŭn hrơi ôh, kơ tơlơi hưn dah, tơlơi soh kơnuk kơna cộng sản brơi ƀôn sang thâo. Snăn tơ anai nguy hiểm nhất. Snăn hmei hmăč mơi Aê Diê, ru kơ jih jang ayŏng adơi drei, tơlơi čar Việt Nam, čar Mi. Brơi ưm mă, dưi tăt gai hmei nao tăt hlâo. Hmei srăng ngă nanao, hưn dah nanao mơ̆. Ih jai tơ dih mŭk lĕ ngă laih. Bơni ih lu lah, bơni, ayŏng adơi ƀôn sang khăp ih, ih hmư̆ laih dŏ ayŏng adơi kơ hmei ruă ruê lah anai lah ñu huĭ pơmă yơh. Kơ̆t ñu huĭ lĕ, ñu huĭ ta mơdah tơlơi soh, ñu ƀu huĭ ôh phao kơtuang. Ñu ƀu huĭ tơlơi rơgơi, ñu huĭ dŏ ta dŏ ur anai ñu huĭ. Ngĕ arăng ñu lĕ. Sa dơ̆ng ƀuh tơlơi soh tơ ñu. Anŭn yơh hmei ră anai lĕ abih bang bruă anŭn tơlơi hơdip kơ hmei lu ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ. Hiăp brơi mơ̆ng Mi, ƀôdah mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam, gih lui ƀing ngă. Tăp năng lĕ arăng ƀuh yơh thâo yơh gih nao pă gih dŏ. Arăng kâo nao mă gih, ƀiă arăng čơrmă gih yơh anai. Anŭn yơh hmei kơ lĕ ñu anai. Tơlơi mă lĕ bruă ñu, tơlơi hiăp lĕ bruă mơi. Yua lĕ. Tơdah drei ƀu mơdĭ ai ayŏng adơi ôh. Ƀuôn sang ñu, ñu brơi hrơi ƀu huĭ kơ Yuan. Brơi hrơi huĭ hyưt kơ Yuan. Djai nao kơ Yuan. Yua lĕ. Yuan plư dŏ anai plư dŏ adih. Ƀu mơ̆. Snăn mơi anai či tạo cảm hứng ayŏng adơi. Leh mơi nao ru, nao pơyam đĭ ai ayŏng adơi. Yua lĕ. Anŭn mông anai kâo khăp pap abih bang met wa ah ayŏng adơi anai mông čih mông tơlơi ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun anai hmâo 10 mơnit đôč mơi mơčah ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Hmâo mơnit mông mơi mơdah dơ̆ng brơi tơ ih hmâo čang rơmang. Thâo gir anăm huĭ ôh kơ tơlơi soh sat ayŏng adơi ta pơčut dơ̆ng ta pô. Huĭ wĕ kơ tơlơi ană ƀuôn sang ta pơkah phung. Brơi ră anai ta mă bruă tơlơi pơlir. Rŏh ta hơčâo Yuan đôč. Yua lĕ. Bơni ƀuôn sang khăp ing.